rituko rya rero tware kurwa Bursary kwanza ngwakira mbiyamano mugabana ito simbarati nancha Bursary cyo makoyo tugachikinia kurwa se chimilioni 3 baka chimilioni 5 na inde bono ntoje toligererie abana bali bakoenda chikosi cha magoko na korose mangana istima amangana ya mache na kubundiswa mangana y'ipikipiki no nyin driving egere abasaye baito banyole ekibagokora igo ngwakanga mbiyamano community promoters mbaeta kurukere kenyoro koranga abana bali batabwate abayibolipi yo batomo ibori yomo wochago chekera kero kenyoro ngia kunwa ase around yeyiga ekende gento wakorere kya kapsa nende gendrenge sekamne gento yakabera last year kwa ruete besa chirubu sato chirubu mwako ngwari wanja osuke moino na moino okonya banyina obachiri busita 10 lakini rende nande bogo ke county ari mwatorigeria mabaga iga ntoko beris common na baturwari tena ndi twagotire igo tuyane iringambi ya mono na ndi mbi ya mono nyasana ukubiko genderere nene yao ikiagara muna bono toriga twagotire tutawene tikuze kona gotene na twarentira abana batari na banyene na wa batogo somye niko na gokire mbu ya mono somo MCA Ibeno wodi kuna Steve Arika asoko na Bursary tukoria rero etwabana mogoko monene bono rinde niko twangotema na ndake abe ka komenta gwetani iga egara tokonye ase wodi yetu Ibeno egara togenderere ambi amono na nyorira fomu ene ngambi amono na ende ni maithenga na chiko tokonya na ndugu chimutu abana bono basome ege ni ngani nyora fomu ye na nyorire iga ni nyore beza abantu mbarekene batanya guikira ugoichori chifomu echiga lakini renda bagokeiro moroberi oyo nande litangani bare kubwatia abantu baria community promoters baretete bare kubwatia marieta babo achifomu aba bande bamanya konyora bari konya bata tutaikirete batari bataka mbuya mono sana umwesimi goito Steve Arika ase gasio korogo toretero umwesimi goito simbarati ase esa county yeito akina yo muiboli onye kwanyolire yo mu MCA kwanyole ose ye women rep donya kwanyole ose ne yo mugabana tigano ndo tanyora anyole tutakanga naye ugusangirira chonsi egere bwekayo okonyeke ana chikosi chikoboko na mumanyite ene ward ya mego bwate program ya chill abana bakubundiswa computer ntwagamba no mugabana na wadamini wengine korra tole na kitogo kinia irungu polytechnic ase wodi yane na lianga bi polytechnic ekiagera abana baitu bamanye abande bakagetenga kogende kosi ya magoko igonga goro muliri yaya ase chinga kicyalero egasi eliora ali kwoteri konya gotokonyerwa ukwelika yo monyene n'ekigasi kya magoko na ndo sikorra nga abatinengwa banga sikenye yeito mbali babwa kora kigasi kya magoko kubeka kinyombe birama kubeka mangana yestima na bintu binde